Meic guayna ta thuanc riu e. Singsak 14 tuang 24 khou kumna hy e: Abangc Kalebna thu kalung bai the, kumna kamei alat piu suina bam e. Kumna kamei zauc kanmei kandih khou tei ai rui kata nduang guanglou puni the. Khatni kanac katow nunc rui mi kandih tei lana lung puni. Kaleb hei kaniw ding khou rui kalaklak the. Kalam thu kalung hei gay baih khwan e. Meic baihmei nunc rui lwmsina nuh mu bam khou Kaleb thu Ravguangc ta kalung kapwm rui lwmlou the. Kumna bauna hu tat kut khang kalung ding khwan e. Ravguangc latryan khou lungloumei tei rui kalaklakmei sw kan e. Kumna katow kanac nunc khang nganvna suaihiam guanglou biumei tiswlou the. Asei tingkum kathanc khou aniu tat kut bammei khou, aniu lung ni kai baih lat lat khang Ravguangc kahawmei e. Mbaanv riamzei khang ziunamei kandih khou lungc bam sini, ringhpouc khou lwmlou pary khang nai e. Maansei kangdai khou baih lat latna ding kalaklak bam khang nai e. Mi khang rui sw nimei kiu thu, asei kum thu aniu lung baihna huayney khang e. Ravguangc latryan khou lwmloumei khatni bauna lwmmei taanv taanc pat nimei lung tiilou khang huayney khou, aniu khang amaan chang mak khwan sini, aniu zanc tat lak nimei kaanv khou puni, Ravguangc theilay khang aniu lungding ntip bam khou. Katuang swan hei thu kaganv kathuic kahuat nai e. Kaganv rey patna nkingloumei guayna ta thuanc ku the. Mathiu tu thuanziu adaw khei e. Pariak chakbou padum 14 gu parian 24 ga heichiuziu rau khei e. Chiudi abangpiu Kaleb niw katambou lulungc ga bamluziu, khatdi akadinpiuziu lungc bambou zaeng niw, paniw phuipat mibou kadih ga se iniw patu puiwang khaibi ra bo e. Kaleb hei paliu ruang ga katam sinbou piu de, palam ra palung chwn se widiang niw e. Chamei katammei dung niw malum masa khai bam ta di, Kaleb ra rapiu tu palung chwn pakhiangna niw malum khai de, heichiuziu huziu masuang tat gut ra palung chap khai niw e. Rapiu gu latryan ga lungc khaibou siniw katam sinbou thiu mi e. Sichiuziu pata pana dung laeng katang thuaydam wang khai kabuibou pithiu khai de. Theinai tingkum kasan ga aliu tagut bambou ga, aliu lungchwn di wing kiu ra rapiu niw masen e. Amanbou nai nthiambou niw mala paziu bambou kadih ga lungc bam ta di, karingbou piu khu malum khai kamh ra pagaeng bam e. Sibou laeng kam rabou si ra, theikum ra aliu lungchwn katam sinziu kakheng thiu ra laeng e. Rapiu gu latryan ga malum khaibou, tatian tian pat rabou lungchwn pi khai ra kakheng thiu khe. Aliu laeng chariu bi bam ta di, tazanc tat lakbou wan ga ta di, rapiu sei sui ra aliu lungchwn chap matip bam khe. Rapiu gu thuaydam hei ra, pawan machang tathuan bam e. Pawan rai patziu nking khai bammei hina tu thuanc kiu de. Mibing zading karo kadou e. Second Kings bali um kani bi ati kahia e. Olive thau tong khat ka mak ka katei mak rui. Tamei nu ga bakhou pambo khat chale mak nuna tusuak tu khut lang thei mak unga e. Mak nu bi zaga maan mu unga e, ati e da Elisha na mak nu bi zaga mu thang ung nu bina baom tong swan zabi thau ticha am ung nu ga mu deng lang tu thang rui. Ani kum bi ani khou mak nu kan bi ga mak ka am ung nu bi ga mu thang thei lang ani sung ding tanlou zo. Bat nu khat le mak nu um kung nu bi ga lung thang bai ta e, ati e da rikruangna pi thang nu hei a, ani khou ticha am nu bi ga na hung nuh e. Mak nu, butang nu kaanbi, ani um mikphang ga, pi kale ga, swanka nu le balumza nu thang nu kaanbi, ani um bachun ga nku thou lun e. Ani kum hei a sungbingna swanka thei lat lang tu zo, lumik bathin rikruangna sinmo lianmo ani lang pithang nu ga hiak ta thang zo. Haga rikruangna baom langbi sa nu lang nto ga zay zo bo dinu rinthang lang rikruang khou huay ni zo. Sin nu titcha am nu baom lei thuan ga rikruangna pingai suak thang ngam e dinu ani banim mak cho. Bakaan rey suak ga ngai thang ung nu bing zading swanka rui.